Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Чылай чухне уйрӑмах хуласенче кӳршӗсене палламастпӑр та. Унта вара пултаруллӑ та маттур ачасем пурӑнма пултараҫҫӗ. Ҫакна шута илсе Чӑваш Енре ятарлӑ проект пуҫарнӑ. Унпа килӗшӳллӗн тӑрӑшуллӑ ҫамрӑксен сӑнӗсене баннерсем ҫине вырнаҫтарӗҫ. Вӗсем мӗнле ҫитӗнӳ туни пирки ҫырса кӑтартӗҫ. Три, четыре, давай. Владимир Федоров каратист. Вӑл Ҫӗнӗ Шупашкарти вунтӑххӑрмӗш шкулта вӗренет. Арҫын ача пилӗк ҫулта спортпа туслашнӑ та паянхи кун та ӑна пӑрахмасть. Ҫамрӑкӑн ҫитӗнӳ чылай. Хальлӗхе чи пӗлтерӗшлисенчен пӗри 2019 ҫулта Хусанта иртнӗ Пӗтӗм Раҫҫейри Акбарск кубокӗ турнирта мала тухни. Владимир спорт мастерӗн кандидачӗ. Вӑл каратэ енӗпе Чӑваш Енӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗнче тӑрать. Унӑн тренерӗ, ашшӗ, Николай Федоров. Вӑл тӗнчери каратэ федерацийӗн республикӑри уйрӑмӗн вице-президенчӗ. Тренировкӑсенче ывӑла ыттисенчен нимӗнпе те уйӑрмастӑп, пуринчен те пӗр пек ҫирӗп ыйтап, тет. Федоровсем, паллах, сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллаҫҫӗ. Ашшӗ ывӑлӗн сӑнӳкерчӗкӗ Ҫӗнӗ Шупашкарти пӗр баннер ҫинче пулнишӗн хӗпӗртет. Ку е вӑл енпе ҫитӗнӳ тӑвакансенчен кашни хӑйне евӗрлӗ паттӑр. Тӗрлӗ спорт ӑмӑртӑвӗнче, тупӑшура, олимпиадӑра ҫӗнтерме чылай вӑй хумалла, ӗҫлемелле, тӑрӑшмалла. Йывӑр самантсенче вӗсем парӑнман, чунпа ҫирӗп пулнӑ. Ҫавӑнпа ҫак ҫамрӑксем ыттисемшӗн тӗслӗх пулма тивӗҫ. Баннерсем ҫинчи ҫӗнтерӳҫӗсен сӑнӳкерчӗкӗсем ыттисене те тӑрӑшуллӑ пулма хавхалантарӗҫ. Дианӑпа Екатерина Строгановӑсем икӗ сыпӑкри аппӑшӗпе йӑмӑкӗ. Иккӗшӗ те Шупашкарти Олимп резервӗсен училищинче вӗренеҫҫӗ. Хӗрсем ухӑ перессипе ӑста. Екатерина, сӑмахран, республикӑри ӑмӑртусенче вунӑ ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ. Кӑҫал аппӑшӗпе йӑмӑкӗ Пӗтӗм Раҫҫейри ӑмӑртура кӗмӗл призерсем пулнӑ. Хальхинче спорта юратакан ҫамрӑксене фотографсем сӑн ӳкерчӗҫ. Ача хӑш районта пурӑнать, ҫавӑнта ун пирки хыпарлакан баннера вырнаҫтарӗҫ. Ку проект вӑй илсе пырать кӑна-ха. Ҫавӑн пекех искусствӑра, вӗренӳре ҫитӗнӳ тунӑ ачасемпе те хуласен урамӗсенче паллашма пулӗ. Хальлӗхе ку проект Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта ӗҫлӗ. Ун хыҫҫӑн ҫак ӗҫе ытти районсене явӑҫтарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Игорь Ульянов.